Ini adalah seekor merpati. Dia selalu mendekut. Di manakah merpati-merpati itu? Pergi dan carilah mereka. Aku telah menemukannya. Merpati hidup berkelompok. Merpati itu akan mengantar surat. Beri cap surat itu. Surat itu harus dikirimkan ke sini. Merpati mengirimkan surat melalui rute tetap. Surat itu harus dikirimkan ke sini. Surat itu harus dikirimkan ke sini. Merpati mengirimkan surat melalui rute tetap. Surat itu harus dikirimkan ke sini. Masukkan surat ke dalam kotak surat berwarna sama. Kerja yang bagus. Merpati Pos telah mengirimkan surat dengan benar. Ayo, kita beri makan mereka. Mereka sudah kenyang dan bisa melanjutkan mengirim surat. Haha, senang sekali rasanya bermain denganmu, kawan. Merpati. Lain kali kita bermain lagi.